Oi, ya, abu di kuai tongmani ada. Oi, kuai. Oi, juda rok. Tukan, tukan, tukan. Bongni bo certificate tongo. Yang, yang, yang. Humpui ni simi Josram jora khachigwi borok bo complete khaikha, amoni bai consolation. Hambai chini sir no. Consolation no Busu Debbarma from Compass, Kirit Jamatia, Aichuk Debbarma, Dinesh Reang, Tenthangka. Sak kaham tongnani bagwi wngya khai ba bwskangni Independent Day no twiwi chini kaisa khachik laiwi batalaimung je o program, o program o tini jara dignitaries rok manjak kha, borokno bo belai belai kheno hambai. Je je school ni students rok tini oro phai sokainai rok dress gwnang phang tong, chini genji tong thong kwrwi thong, chwng jotono pal baksa khai khaklum lainai. Norok jotono sai mano, omo sudu prize manani bagwi ya. Chwng morning walk khaimani ba chwng mo hai khe khaprumani wngkha chini health ni bagwi, chini saisto ni bagwi, kaham kwrwng tongnani bagwi, aboni bagwi chwng omo hai khlaiwi uram uram omo hai kheno chwng khlainani nango. Omo hai khe jara tongyarok, khlaiyarok, onek jorao no chwng nugo kwbangma hamya bemarrok manjago, hamya samungrok chao, borok omtwi o phaiyarok tongo kwbangmano. Chwng boni bagwino tini chini ADC haphangni bisingtwi wngya khe chini Khumpui Academy ni simino chini Madhab Bari chini gate jora tabuk khaphrum lainai, khaphrumwi thangwi aro o chini kaisa token mannai, a token o tubui haino hai teisa khaphrumwi phaiwi oro a token no joma rinai. O joma rimani jaga o je first, second, third, aboni pore bo oro kwbangma consolation oro prize tongo, o prize bo mannai. Tai jotono chwng, jotono chwng kebono kunu khayawi rule ni mote chini je rule, o rule no mani cholinani bagwi ang joto students rokno tai jara khaphrumnairokno kha bai khuk bai kobogwi tinini kok samani, ang kisa kok samani orono pairikha, jotono hambai. Debbarma chwlarokni category o first, second position. Bono Yang, yang, yang. Third position.